Nymr yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Haeq nymrcif awqni tiqpov yawqha navluf nae parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov mir-a lor arlawq. Nymrcif aryamq nar ngaq aryamq arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf mae arlawq. Nymrcif irkanr bawr nae jawr nae aryamq bif-aer nae hawnaeq lar nymr yawqha navluf maqaer arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqjawr navluf yaerdawq khawqnymr paw nae lavgav kharjanr ngae caqtae caqtae hawnaeq laf-euq mirnae khawfni guiqlanq huiqmya arlawq. Ghawqmya pov nawmaf nae aernoeq naeqlaf-awr nae ngaq maqya lavsav jeq khawfni ghawqmya jav ma arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqmya arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr maeqhu paw ni tiqkawv lof-aer haeq lof-aer caqtae caqtae hawnaeq laf-awr nae ghaq yurgeuf naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf gar noeqtmq ma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညတော့ ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ အမြဲတမ်းပေါ့နော်၊ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အကြံဉာဏ်ပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းကူပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီ အခုပေါ့နော်၊ တခါတလေကျရင် ကျမတို့ ဒီ live လွှင့်ချိန်မှာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေရဲ့ ဆုတောင်းပေးခြင်း အားပေးခြင်းအဖြစ် ပြီးတော့ ဒီ live ကြည့်တဲ့အခါမှာ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာလည်း ပြန်လည်ပြီးတော့ ရေးပေးပြီးတော့မှ ပြောပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဆက်လက်မှလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ဆက်လက်ပြီးမှလည်း ဒီ ကျမတို့ ဒီ အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်၊ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်မှာ ပြန်ပြီးတော့မှ အမြဲတမ်း တွေ့ရတဲ့အခါမှာ အားနည်းချက်လေးတွေ မပြည့်စုံတာလေးတွေ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း နားလည်ပေးပါလို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဘာလဲ ထပ်လောင်းပြီးတော့မှ အကြံဉာဏ်ပေးစရာရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီလို ပြန်ပြီးတော့မှ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ အခုက ဒီ မဲဆိုင်နဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီ တာချီလိတ်တံတားလည်း ဖွင့်သွားပြီဆိုတော့နော်၊ ကျမတို့ ဘာလဲ မျှော်လင့်ပါတယ်။ အရင်တုန်းကလိုပဲ စီးပွားရေးအခြေအနေလည်း ကောင်းပြီးတော့မှ ပြန်လည်ပြီးတော့မှပေါ့နော်၊ မေတ္တာရှိရှိနဲ့ တိုးတက်လာဖို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမတို့လည်း ဒီ ကိုဗစ် 2 နှစ်ကျော် 3 နှစ်ပေါ့နော်၊ ဗမာပြည်ရဲ့ အခြေအနေကော ဒီကိုဗစ်အခြေအနေကြောင့် တံတားက ပိတ်ထားခဲ့ရပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အခုတော့ တံတားဖွင့်သွားပါပြီ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမလည်း ဒီနေ့ နွေရာသီကျောင်းပိတ်ပေါ့နော်၊ အိမ်ကို မိဘတွေဆီကို ပြန်ပြီးတော့မှ သွားတွေ့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမ တာချီလိတ်မှာ နေပါတယ်။ မိဘတွေက တာချီလိတ်မှာပါ။ သမီးလေးကို ခေါ်ပြီးတော့မှ မိဘတွေဆီကို ပြန်လည်ရတဲ့ အခွင့်ပေါ့နော်၊ တံတားဖွင့်သွားတဲ့အခါမှာ ပြန်လည်ရတဲ့အခွင့် ဘုရားရှင် ပြင်ဆင်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ Aqyuif nyir deuq guiqlanq ma de arlawq. Haeq nymr nar beu တာချီလိတ် hawr မဲဆိုင် lawr jur beu panq-dzeur nga lawr lawr. Dzeurlaf ngae lof-aer mrjeq shar kar dawqtawvluf muiqdaq lar-awr nae, yawbae lof muiqdaq lar gar khawfni noeqtmq ma arlawq. Nymr-aq lawr jur panlar mirnae laqkhaq caer mya arlawq ngaq jeq. Nar irkanr baw ghofler nae khawfni aqda aqma nae yamawr joerle mirnae laqkhaq caer mya piqtaeq ngae yamawr nawr tiqkhaeq ghofler ma arlawq nymr pov-aq. Guiqlanq sharlaf-euq lof-aer Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae lawr jur ghawqpanr lar-awr nae, aqda aqma yawqha maernmr deuq nae parya mawr joerle mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Aqbur yaq seur nae dawqdae tiqkhof tiqkhaeq ghov ler ma laer khawfni heulof-aer noeqtaq ma arlawq. Guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir-awq navluf guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae maeqhu paw ni guiqlanq shar caw naeqlaf yawf laer shar jeq pyeuf ma de arlawq. Iqnan nar aqbur saq maqsheuq laf nga lawr. Arlawq, iqnan nar aqbur yaq maqanr yar. Aqyawf hawjeq dzeurlaf ngae jawr nar, bi anr lar laer nmr-aq hawjeq lawq. Arpyar daq nae nmr maqngeur lawq. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae jawr nar ngar gar laer gar caf laer janr nar beu, aqyawf khawf ni anrmawf mirnae heulof tsaqler mirnae sheuqlaf jeq pyeuf ma lawq. Nymrcif nar maqghov-a lawq gar ya tiqdeuq nae, yaerbof jawr ya hawr ya tiqdeuq nae aqyawfmaf keuvni jeq jawrgar gar bi le lawq. Aqyawf le mae. Ardeuq bae nar maqle-aer gar nae keuvni jeq jawrgar le mirnae nymr keuvni jeq jawrgar le-a lawq. Aqkar nar par sheuqlaf ma arlawq. Hawjeq guiqlanq huiqma arlawq. รายการ caf gar gar nganyaf mayaf-anr gaq-awr nae, hawjeq lawq, hawjeq guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir-awq navluf khawf guiqlanq huiqma lawq. Aqbur yar khawf gaq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma lawq. Aqkar jawrlaf laer Maqngeur nar khawfni tiqjawr ngar aryamq yur nae aqyawf sheuq nae paqlar-anr naeq ma de lawq, รายการ gar lawq. Nar aqmiq laer khawf aerlaf nga lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar dzeurlaf ngae jawr nar beu, Saqmeuqlav garkawv nae tafler-awr nae, Saqmeuqlav Haqnanq arlawq aqyawf aqma guiqlanq shar-awr nae shar yaqyo laer khawf ya aer nga lawq arlawq. Saqmeuqlav garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf ma lawq arlawq. Nymrpov nar, nymrcif nar arlawq jeq, 1 Saqmeuqlav sanqbof deuvma 8 ghoeq tser garkawv lafkhoer nae aqdui ha tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma. Aqjeq garkawv nga laer nar, Sawrluv sanqpaq guiqlanq garkawv nae, sanqpaq yawbae ghaq garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Ngaq heu รายการ yaq nar, laqkhaq caer guiqlanq dawqpar dmq gar lafkhoer nae ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq khoer khawfni jav mae daef arlawq. Geufmawf nar khawfni aqyuif aqnyir deuq geufmawf nar khawfni jav mae arlawq. Yaerdawq khawqnymr khawf yaerler nya mae, geufmawf nar khawfni aer nya mae arlawq. Nar teumirnae, pardmq heu hmq nar, aqjeq lawq, deuvma 1 2 laer nawr heulof nawr maqlar ya lawq. Yawqma yawqma ghae heudeuq taef-aer aqjeq lawq, yurdov taq-awr nae janr taq pardmq pyeuf mae lawq. Teumirnae, haer, dzeurlaf jawr Saqmeuqlav garkawv ghaq yur gar nae, nymrcif beu, sanqpaq nyiq ghaq tiq ghaq garkawv jawr ni keuvle laer khawf noeq deuq khawf jawr paq lawq. Aqjeq, pardmq heudeuq lafkhoer nar lawq, aqyaer heu laer lawq, aqjeq yawqma yawqma heudeuq laf-anr mirnae heugar lafkhoer nae ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, hawrjeq lawq, pardmq hmq gui ngae, tiq ghaq tirghaq Miqyaer panmaeq nae ghaq zalar-eu jeq nmr-aq maqdur-eu paq lawq. Teumirnae, ngaq-euq รายการ nar pardmq deuq lafkhoer nae, ngaq-anr ghaq zalar-eu lof-aer, aergar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq parbi tsaqlar jeq khawfni ngeur ma lawq. Nar yawr nae gui deuq nar khawfni, tiqjeq jar nae par gui nar-awq ni tiqjeq jar nae ghaq yalar jeq khawf jav taef-a laer, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de lawq. Teumirnae nymrcif nar, aqdui pyaeq-a lawq, aqduimaf ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer, dawqcar tiqbymr narhaq ler ma lawq. Dawqcar tiqbymr narhaq ler ma de. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawrtaf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu ma. Aqdui-euq nymrjir byov-ir-eu shawr nga, aqdui nymrkar boeqpyav-ir-eu shawr nga, miqjeq lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir ma. Tiqghaq baqnar dawqtmr maqghae-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf, mawrmaf ghawq nar khaqlar kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir ma. Dawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr deuq, dawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf-a, aqmuiq huiq-eu ni maqmr nya, guiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgaq guiqlar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a, baqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgaq guiqlar-awr nae dawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir-eu shawr nga, aqdui nymrkar boeqpyav-ir-eu shawr nga, miqjeq lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir ma. Tiqghaq baqnar dawqtmr maqghae-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf, mawrmaf ghawq nar khaqlar kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir ma. Dawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr deuq, dawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf-a, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya, guiqzaq nyiq zaq maeqbawq tiqgaq guiqlar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a, baqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, Muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awq nae geu kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geuf-a, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Heuzaq nyiq zaq maeqbawq tiqghaq gmq-a, aqdui nuijeq huiqlar taef-a. Maqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer maeqshi, muiq-eu zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awq nae geu kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqghaq gmq-awq nae geu kar-eu. Arlawq, dawqcar-eu bymr nar, gawqsiq geuf kar-eu laer kur mae arlawq. Yaerdawq khawqnymr paeq Yurdav taqmaq arlawq, sardawq khawqnymr laer bof nar, le-anr nae dawqcar-eu bymr gar jav mae arlawq. Ngaq-anr dawqcar-eu bymr yawdui ma yale nga, yale nya arlawq, ngaq-anr laer gar maeqmyav tiqpav ngar dawqcar-eu bymr Yurdav ma arlawq, dawqcar-eu bymr hawr-eu nar, aqkaq tserkaq tiqkaq laer lawq. Nar dzer deuq dawqcar khawfni Yurdav ma laf nar Yurdav ma lawq. Aerkhawfni maeqmyav tiqpav nar, heu nyiq bymr awrjeq lawq Yurdav ma lawq. Aqjeq mirnae nar, dawqcar-eu bymr lawq awrjeq, ngaq-anr har narhaq ngae, tov ghaq tiqjeq ya lar mya aqyuif nyir deuq. Maernmr gu nar, maq tiqjeq nae maqlaf pyav lar nya laer aertaq mirnae lawq. Maernmr gu nar laer aer ngae tiqjawr, yawqjir lafkhoer khawf muiq-a, yawqha Kalizaq armur lafkhoer khawf muiq-a, arlawq. Gar mr dmr khawf muiq-a, aqgar khawfni nuima gu-anr nae mr-aq nar, pyav-ir saq-ir aertaq maqawq nga arlawq. Awrjeq nuima gu nar, maernmr gu nar, siqdanq ni siqnya-awr nae maeqhu paw le ganr nya caev nga laer arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr, awrjeq ngaq-anr ghaq zalar mirnae khawf ngeur ma arlawq. Hawr nae haeqgar laeqgar ngar narhaq aqyuif nyir deuq khawfni ghaq za taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Nar haeqgar ghaq yurgeuf gar maqle-anr siqkhoe arlawq, nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr siqkhoe haeq laer jeq ter kur cawq ma aqyuif nyir deuq de. Jar tiqjawr nar, jar tiqjawr nar arlawq. Aqjeq nyiq sawq nar beu jawr tiqnan nga lawq, tiqnan nyiq nan nar bala heu siqjir-aer mae arlawq, aqyuif nyir deuq nar, smr siq bala-anr le-anr mae lawq. Teumirnae smr siq bala, ghawr tiq yaef ghoeq tser, tser tif keuvni, yaerdawq khawqnymr-anr arlawq yawbuiq jav mae lawq. วันที่ 8 ngae nan nae bae ma de, aqyuif nyir deuq arlawq. วันที่ 8 ngae nan nae bae-awr nae, ghoeq tser tser tif keuvni arlawq. Tiqdeuq lawr nar yamawr taef arlawq, ngaq nymrcif saqlaqma murdawr nae ngaeqtaq khoer yurlaf ma dur arciv maqnoeq keuv nya arlawq, iqbax sarpyaeq ma de. Aerkhawfni, haeqgar sardawq khawqnymr laer bofanr ngae nar, Facebook khawf muiq-a, YouTube khawf muiq-a jav mae arlawq. Kurcawq taq khawf jav mae, video yawnyur laer janr taq laer yurdav taq maqde arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq, haeqgar yawbuiq heugar lawq, ghawr tiq yaef uqcif paw khawfni guiqlanq sharcaw nae jav ma arlawq. Ghoeq khawfni, วันที่ 8 uqcif paw ni guiqlanq sharcaw nae jav-awr nae, วันที่ 10 ngae nan nar, aqkaq lor lawq hawr jeq lawq, khanqgor yaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq hawr-eu, khof nan nan nar jawrjir yawbuiq arlawq. Yawbuiq heu jav mae de arlawq. Teumirnae ngaq ha ma ngaq pyaeq yaerdawq khawqnymr arlawq, tiqkawv lof-aer nae laqkhaq caw caer le-awq laer kurcawq ma arlawq. Teumirnae 8 ngae nan nae jav mae arlawq, aqyuif nyir deuq, 8 ngae nan uqcif paw, 8 ngae nan uqcif paw, 8 tiqnan nan gar arlawq, 8 tiqnan nan gar 10, tiqnan gar 11, tiqpav laer nga lawr. Jawrjir yawbuiq nar beu 12 laf-anr keuv hawr nae ghanrhawq dzaq gar nae tiqkawv lof ghawq-ir ma laer haeq lof kurcawq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Daqyan khawfni lar-awr nae guiqlanq sharcaw naeq khawfni jav ma arlawq. Ghawqmya pov guiqlanq bi sharcaw le laer oe khawfni arlawq, aryamq khoer lawr, aryamq khoer haeq laer lawr guiqlanq bi shar mawf tsawrhaq yawmyaq mirnae tiqpov nav tser mur jir ler mae-awr ni arciv aryamq khoer jeq mirnae ya naqler khawfni jav ma arlawq. Teumirnae aerkhawfni aqyuif nyir deuq ghovshaw naeqlaf mirnae khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Nymr pov khawfni yawbuiq heu arlawq jav mae arlawq. Tiqkawv lof-aer oe-awr nae laqkhaq caw caer le-awq de laer kurcawq ma. Nyiq hmq tiq hmq nar, oeq siq bala-anr yaqkuq yawbuiq khawfni jav ma arlawq. Aqda aqma deuq haeq nymr nae, aqda aqma deuq khawf muiq-a, yaqkuq deuq yawqghaq navluf khawf muiq-a arlawq, haeq nymr nae nuima bi laeqhmq taq mawf mir-a de arlawq. Yaerdawq khawqnymr-anr yaqkuq yawbuiq khawfni jav ma arlawq. Oe-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq le-awq laer khawfni yaqguq deuq khawfni kurcawq ma de arlawq. Teumirnae yawbui heulof jav mae laer aqyuif nyir deuq bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nar teumirnae haeq nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma de. Nymrcif nar aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, Sawrluv Irsaqleqlav-euq sanqpaq yawbae ghaq pyeuflar-eu garkawv nae tafler-awr nae ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma lawq. Sawrluv garkawv nar yawqghaq navluf siqnya mae lawq, maqsiqnya nmr teu nar maqjawr paq. Hawjeq Kalizaq armur khawf meuq-a, myavmyav tiqpav saqlaq saqlaq ma maeq gar khawfni yagaq haw-eu deuq khawfni jawr taef-a lawq. Aerkhawfni siqnya lof khawfni nymrcif aqyawf shiqshiq laer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq par yurgeuf lar ma arlawq. Teumirnae haeqgar Sawrluv Irsaqleqlav-euq sanqpaq yawbae ghaq pyeuflar-eu garkawv naeq-aer lawq. Nar heu aqjox nga laer aer nar, garkawv kawv nar lawq, 1 Saqmaqlav sanqbof deuvma 8 deuvma 9 deuvma 10-eu lafkhoer mawrlar mae lawq. Mawrlar mae lawq. Aqyuif nyir deuq guikhof-ir nar khawfni guikhof nya mae lawq. Heu lafkhoer deuvma heu smq deuv lafkhoer mawrlar mae lawq. Garkawv heu Sawrluv-euq garkawv nae tafler-awr nae, nar haeqgar hawjeq aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqma de lawq. Pirma Saqmeuqlav mawqle ngae, aqyawf-euq yaqyo nyiq ghaq-anr tserdov-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq khoertav yarkhaq dar-eu tsawrhaq bigeuf-eu khawf, aqnyaf nmr-aq, Saqmeuqlav lof-aer dawrcoeni maqmr-a. Yarkhaq dar ngae, tsaq maqtsaq gar maqhaw ni, pyurshuir-anr taef-aer haw-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq Saqmeuqlav-euq jawrgar lar-awr aer-euq, Nawr-aq mawqle-euq ngar-a. Nawq-euq yaqyo nyiq ghaq nawr lof-aer maqmr lanr nga. Teumirnae, ngamaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf sanqpaq baw-euq lof-aer, ngamaf khawf sanqpaq bawlarni, nawr ngamaf-euq gharduq sanqpaq tiq ghaq tserdov naeqlaf. Haeqgar Saqmeuqlav dzeurlaf jawr nar beu Saqmeuqlav-anr, Saqmeuqlav guiqlanq shar shar ya-awr nae, Miqyaer duq ngaeqdan Irli jawrgar aqyawf aqma sheuq taqler-awr nae, bijawr ngae tiqjawr Miqyaer Saqmeuqlav-awr laer kur ngae tiqjawr, arlawq Saqmeuqlav arsaq saq-aer ngae-aq, aqyawf huiqlar-awr nae Miqyaer duq ngaeqdan tsawrhaq pyeuflar uqtaf, haeq-eu iqnan nar arlawq, aqyawf mawqle-awr nae aqyawf-euq yaqyo nyiq ghaq laer aertaq arlawq, yaq nyiq ghaq jawr-a. Aqyawf-euq yaqyo nyiq ghaq aqyawf aqda lof-aer dawrcoeni maqghae-a. Aqyawf aqda lof-aer arlawq, hawjeq lawq, yawtsaq yawdawr lafkhoer dar-eu maqngeur nga. Aqjeq-awr nga nar, pyurshuir-anr haw-awr nae mr-eu mirnae arlawq, aermawf nar, arnavni mrlaeq khawfni, pyurshuir jav tsawrhaq pyurshuir bif nar pyurshuir paw pyawr naeq heulof darnaeq mirnae, aqyawfmaf lawq, aqyawfmaf-euq yawkaq lafkhoer maqtsaq maqjoer ler pyeuflar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq aqyuif aqtsu deuq Saqmeuqlav jawrgar ler-awr nae aerle-eu pyeuf nga. Nawr-aq yawtsaq yawdawr mae. Aerkhawfni nawqli nyiq ghaq nawq lof-aer maqdur nga laer aernaeq-euq mae lawq. Nar-aer, teumirnae aqyawfmaf uvlanr-eu sanqpaq bifnaeq laf-awq laer aerle nar khoerngae yaq-anr, Saqmeuqlav maqngeur Miqyaer-aq, uvlanr nmr Irsaqleqlav tsawrjeuq Miqyaer sheuqghae nae Miqyaer uvlanr nmr aryamq pyeuf-eu khoer. Aerkhawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjeq nga nar, mawrlar-eu tsawrhaq Saqmeuqlav khoer aqyawfmaf-anr sheuqghae, aqyawfmaf-anr sheuqghae ghaq mirnae nar, aqyawfmaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrjeuq-anr nar, sanqpaq jawr-awr sanqpaq uvlanr yamawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf sanqpaq maqjawr nga laer. Nar-euq gar nae aqyawfmaf aqjeq mirnae tov pyeuf-ar nga nar, Saqmeuqlav yaqyo nyiq ghaq yarkhaq dar ghawqni, dawrcoeni maqdarni, aqyawf aqda lof maqmr ni, pyurshuir haw-awr nae taef mr-eu mirnae aqyawfmaf khawfni ghaq baq baq lar nae, noeqtsaev nae sharlar-eu jeq khawfni pyeuf-eu jeq nga lawq. Nar teumirnae, heugar lawq, Saqmeuqlav aqyawfmaf tov lof-aer sharlar ngae tiqjawr Saqmeuqlav ghawqni khanqlanr-eu paq. Nar, aqyawf yaqyo nyiq ghaq arlawq, Saqmeuqlav Miqyaer-anr dawqpae taq nae daefni gharduq maqmaeqnaeq nar-aq maqsar ngeur dur arlawq. Nymr sarkaq-anr yaq arlawq, aqda aqma pyeuf-eu deuq yawqha yaq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq nya larni, Miqyaer-anr gaqnya larni, Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr maeqhu paw arlawq, aqyawfmaf daefzir daefdav le teu, Miqyaer sheuqghae lof-aer Miqyaer-anr dawqpae taq nae mrnya sharnya ni, aqda aqma yawqghaq navluf maeq taef-a laer noeqtmq ma lawq. Yawqha yaq garma yawmuiq kanr can-eu maqmawr mawf-eu aqma aqda tiq ghaq maqjawr baq. Teumirnae arlawq aqyuif nyir deuq, heugar Saqmeuqlav aqyawf gar Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq aqyawf-anr tov sar lar ngae tiqjawr, Saqmeuqlav aqyawfnyaf deuq, aqyawfnyaf yawnyif ghaq-anr maeq khawfni, aqyawfnyaf yawnyif ghaq tser gar nae khawfni ir-eu paq lawq. Nar, yarkhaq dar-eu tsawrhaq pyeuflar nga de. Aqyawf-eu yaq yawnyif ghaq khawfni, yarkhaq dar-eu tsawrhaq pyeuflar-eu gaq nae aerkhawfni yarkhaq dar-eu khoer nuima maqdawr-eu lawq. Nuima maqdawr-eu mirnae haeq gardzaq garkawv pyeuflar-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Saqmeuqlav jawrgar le-awr nae sharler-eu jeq pyeuf nga. Nar Saqmeuqlav khoer yagaq ngae aerlawq, noeqshaq ler-eu, noeqshaq ler-eu nga. Aqjox noeqshaq ler nga laer aernar, Saqmeuqlav dawq khoer-anr yagaq ngae nuima maqsar. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr mawf-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr uvlanr-awr, aqyawfmaf-euq sanqpaq geufluf-eu aqcawq lof-aer sanqpaq bawlar nar, Miqyaer-anr ngaer-eu baw mr laer aqyawf noeqshaq-euq mae. Khoermirnae, Saqmeuqlav Miqyaer-anr guiqlanq sharler-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-euq, Aqyawfmaf shar-eu lof-aer janrnaeq-awq. Aqyawfmaf nawq-anr puiq-eu maqngeur-a. Ngaq-anr puiq-awr sanqpaq shar-eu mae. Saqmeuqlav lawq, aqyawf noeqshaq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf maqya sheuqhae mirnae, aqyawf maqpar ya mrlanr mirnae laer noeq nae noeqshaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr ngaer-eu baw mr laer noeq nae noeqshaq-euq. Miqyaer sheuqhae gar aqyawfmaf maqcan tae, Saqmeuqlav khoernavni cawba naeq-awq ni aqyawfmaf puiqmuir nuima ghawqmya pov-anr mae lawr, ghawqmya pov dovlar mae lawr. Teumirnae Miqyaer-anr ngaer gar guv nga Saqmeuqlav nar. Nar teumirnae aqyawf noeqshaq-euq mirnae, Saqmeuqlav aqjeq janr nga nar, guiqlanq shar nga aqyawf danqbae nae lawq. Saqmeuqlav, Miqyaer-or laer aqyawf aqjox-aer yajanr la laer, danqbae nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq mae lawq. Aqyawfmaf shar-eu lof-aer bifnaeq-awq. Aqyawfmaf shar-eu taq puiq-eu taq, nawq-anr puiq maqnga ngaq-anr khawfni puiq-awr, arlawq, ngaq-anr khawfni byaerdzae-eu jeq pyeuf mae laer Miqyaer heulof-aer aernaeq mae Saqmeuqlav nar. Aqyuif nyir deuq, Saqmeuqlav daefzir arlawq, aqyawf aqjeq janr khawf meuq-a, aqjeq mr khawf mae, aqyawf Miqyaer narhaq-anr nae mr-awr, Miqyaer narhaq-anr nae janr-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Nar ghawqmya pov-aer iqnan arlawq, nawq ngaq daefzir aqjeq keuvle teurle lawr khawfni arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer narhaq-anr nae mrshar heu yawduima-aer aqyuif huiq nga laer mawrlar-euq tiqjeq pyeuf-eu mae lawq. Iqnan arlawq, ngaq-euq daefzir khawf, Miqyaer-or laer, ngar aqjox-aer yajanr la, aqjox-aer yaghae la, aqjox-aer yamr lavhuiq laer, ghawqmya pov narhaq-eu khawfni jav-awr nae, ghawqmya pov taef maqngeur yawqjawr navluf ya narhaq mir-a arlawq Miqyaer-anr. Nar Miqyaer sheuqghae mirnae iqnan heu tiv-anr larkeuv nya jeq khawfni ngeur ma arlawq. Nar, iqnan Saqmeuqlav daefzir arlawq, aqyawf-euq yaqyo nyiq ghaq-anr aqyawf maeqnaeq tsovnaeq lof khawfni arsaq saq-aer ngae aqyawf yaqyo nyiq ghaq yarkhaq dar-eu tsawrhaq pyeuflar-eu khawfni aqcawq maqhageuf coer nga arlawq. Iqnan aqyuif nyir deuq teu yawqha-euq zaq teu aqkar tiqnan aqyawfmaf huiqlar ngae arlawq, aqyawfmaf daefzir aqjox pyeuflar heu, aqdui ha bipyeuf mawf-eu navmaqtser, Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq-awr Miqyaer aqgeu jeq-ir sheuqghae nga laer haeq khoer mq nga aqyuif huiq-eu lawq. Ghawqmya pov aqda aqma pyeuf nar beu, yawqha heulof janr heulof janr heulof mr heulof mr laer yawqha janrnaeq mawf mir-a lawr lawr. Nar yawqha nae noeqtaq gar keuv bi larkeuv mawf mir-a lawr. Hawgar lafkhoer ngaq dar khawfni tiq ghaq ngeur mae lawr. Arbof jawq khoer dzeurlaf ngae nar, aqyawf arbof maqya jawrgor-euq mirnae lawr. Ngaq-a maernmr yawqghaq navluf arbof jawrgar yawduima laejae-a lawr. Arbof bijawr khoer yawduima laejae. Aermawf jeq nar, yawduima lmqtmq naeq mae lawr. Arbof jawrgar kawv nae tafler-awr nar, aqcawq jawrgar awqni ngeur baf khawfni, yurdav yurdav khawfni bijawr naeqlaf mae lawr. Nar, teunavni lmqtmq naeq khawfni tiqpov nav arlawr. Arbof taef-aer jeq bijawr saef maqsiq nga laer khawfni noeqlar khawfni jav ma arlawr. Ngaq ngar jaeq aqjeq nga laer nar, aqcawq lof-aer teunav nav-aer noeqtaq nya khawfni maqngeur lawq. Dzeurlaf ngae jeq arnav navlaf gar dur maqsiq nya-iq. Nymr-aq Miqyaer guiqlanq tiq ghaq-aer Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr, arlawq, aqnyir deuq, Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, arlawq, iqnan heu tir yajawr jeq pyeuf ma. Aerle nar, ngaq-euq daefzir, arlawq, maernmr ngaq ghaq jawrgar nae ngar maqle ha yaw jeq. Dzeurlaf ngae de, aqjox nga nar, arbof gui-aq maqnoeq taq nya-eu lawr. Aqcawq tiq cmr mq gheu nar nyiq cmr mq ya gui. Nar mirnae ngaqda aqjeq-aer nga nar, yawqha yamir maqghae nya mirnae bijawr-eu jeq-aq. Ngar teunav nar laf mirnae lawr. Nar ngaqda, ngaq aryuif ha, ngaq ardov ha lawr, aqyawf ha arbof jawr-eu yawnya. Nar, aryuif tiq ghaq ngar nya paqlan paqsaq-anr kiq teu paqlan dawq teu yawduir ma ngaeq nya. Khoerngae yamq. Nar ngaq-anr jawr nar jawr laer lawr. Aerle nar, saqcav hmq lawr, hawjeq lawr, nuima keuv keuv-aer laer bijawr maeqlaf nar, yawqha yamir nae nawr nuima nmr keuv keuv-eu paq lawr lawr. Nuima nmr keuv taef-a, keuv paq lawr maqngeur keuv taef-a lawr. Aerkhawf ni teunav nav-aer lawr, maerni saqcav ma tawr laf ngar khoerngae yamq-anr noeq-aer mawf geuf de. Teunav nav-aer ngaq aryuif lof-aer lawr. Teunav nav-aer nuima khoer lawr, pipyaer tov lor, tov lor maqghae ngaq laer lor noeq-awr nya le, noeq-awr ngae lawr. Nar ngar aqjeq mirnae nar ngar, hawjeq lawr, yawlaf mirnae khawfni ngeur-eu paq. Nar, jeq gardanr maqcoeq-a laer khawfni bingaeq haw ma nar bingaeq haw. Nar khoer nuinoeq mr-anr nae or ngar nmr-aq, tiqjeq gardanr maqcoeq-a, aqcawq-anr maqgui-awq maqgui nya teu-a laer, yawqhar yawqha khawf lor noeq nya nar. Aqcawq lawr, yawqha lor par noeq nmr gar, aqcawq par ngaeq lar nar, par noeq-aer nae tiqjeq par janr nya mir-a aqyuif aqnyir deuq. Awrjeq lawq hae laer, aqcawq yawqha gardanr maqcoeq nga laer aernar-awq, dawq-aer dawq yagaq-awr nae tiqpov taef pi nae cancan nar lawq. Or ngar nmr-aq gardanr tiqjeq maqcoeq-a or-e laer noeq-awr ngae caw nae tiqjeq janr maqpar ir nya nar. Nuinoeq hmr nae lawq, taf laer piqtaeq jir lawr dur mae. Nar, ngaq-euq daefzir-awr lawq, nar-eu paw khof-aer ngae, iqnan heu tir yajawr-eu ghaq, aqdir maqma-aer aqdir maqma-aer aqyuif aqnyir deuq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae taef, Miqyaer nae sheuqgawr naeqlaf-eu taef mae. Miqyaer nae sheuqgawr naeqlaf-eu taef mae. Miqyaer nae sheuqdav naeqlaf-eu taef mae. Teumirnae nuima huiq kar maqya iqnan-anr lawq. Iqnan niqniq laer pyeuflar-awr nae iqnan heu tir yajawr lar-eu-aq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae. Hae iqnan, iqnan-anr lawq, iqnan paqlan dawq ngaeq nya khawf meuq-a. Nymr beu dawq oeq jeq ngaeq nya ngar lawr lawq, dawq oeq jeq, aqkaq, ma-awq, paqlan dawq hawr-eu nymr beu Miqyaer guiqlanq baqdanae-awr taqdawq khawfni, maqloe maqlawr nawr bav nya lar mya lawq. Nar heu oeq jeq dawq heu ngaeq nya khawfni sharnoeq nar ngar teunav nar laf-eu tsawrhaq, iqnan heu tir-anr dawq oeq jeq ngaeq nya-eu tir ya lar keuv-aer heu-aq, or, Miqyaer guiqlanq mirmae lawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha aqda aqma nae arlawq, lmrtov nae arbof bijan dawq ni yawqngaef nga nymr ngaqda, ngaqda-anr guiqlanq yawdui ma huiq nya lawq. Aqyawf sanqbof bijan gar gaq-eu mirnae lawq, aqyawf maqya jawr gor-euq mirnae, yawqha yaqdeuq bijawr gor mawf-eu mirnae, ghaq bif bif-ir bijawr-eu mae. Aerkhawfni maernmr ngaq jawrgar nae, khoerngae ya ngaq nae noeq khoer aer le-eu soe arlawq. Tawnav nav-aer laer nmr-aq ngaq yawqyawq mirnae, aerkhawfni nymr-aq maqngeur ya lawq. Tiqkawv dini gaq-awr nae tiqkawv ni arbof bijawr naeqlaf-eu mae lawq. Aqda-awr aqma lawq. Nar, teumirnae noeqmuiq nya. Ngaqda laer yawjawr nav-euq ngae-aq, aqyawf-aq jeqbir bif tiqjeq maqjav laer aer-a. Aqyawf nae bif jeqbir taq arbof bijawr teu taef teu ma laer aer-a. Teumirnae ngaq maernmr yawqghaq navluf-anr lawq, arbof bijawr-awr, aerle nar, jeqbir bif laer aqcawq lof-aer turlarkiq mr jir maqngeur-eu mirnae lawq. Jeqbir bif-eu laer-eu, teurshuir saer-awq ni aqcawq lof teu laer lawq, jav jir maqngeur-eu mirnae lawq. Nar ngaqda teumirnae aqyawf-aq jeqbir maqya aqyawf nawr-aer arbof bijawr gar lmrtov nae aqyawf nae jeqbir bif jeq pyeuf ma laer aer-eu mae lawq. Teumirnae ngaqda hawr ngaqma arlawq, aryamq khoer bif bif-aer lmrtov nae arbof bijawr naeqlaf iqnan heu tir larkeuv arbof bijawr mirnae khawfni ngeur mae lawq. Nar tiqjeq jaq-aer nar, aqda aqma arbof bijawr ni gharduq lawq, pyurshuir pov khar lof jeq laeqhmq naeq-awq ngeur lor. Yawqha dzerdzaq nar, yawqha khawf ya laejae-eu dzerdzaq jav mae lor. Paqmar dir yatanq puq-anr nae ya laejae ghaq yawqha jir ngeur mae lor. Haeq khoer nyiq hmq sawrgawq le nae khoer nyiq hmq taf-aer aqyir huiqdzaeq dzaeq jav gui hmq nga laer nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae lor. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae, iqnan haeq heu tiv-anr larkeuv jeq khawf pyeuf ma. Nar teumirnae aqda aqma deuq, yawqha yaq-anr lawq bipyeuf mawf-eu bi yaeq mawf aqgeu jeq nga laer nar, yawqha bipyeuf mawf khoer yawqha nuikhanr maqya bipyeuf-ir nga lawq. Nuikhanr maqya bipyeuf-ir ni, yawqha aqgeu jeq-ir bipyeuf mawf nya laer Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-awr, Miqyaer-or, haeq lawr ngaq yaq nar heulof heulof bipyeuf mawf mya. Aerkhawf ni, nawq nav bijav ma Miqyaer-or de, nawq lafkhoer anaeq taq ma. Nymr ngar ngaqbur jawr nga lawr lawq, aqyawf-anr bipyeuf mawf-eu jeq ghawqmya jeq jav mya nga jeq. Aerkhawf ni, Miqyaer-or laer, nawq-eu gharduq ngaeqdan yaqmiq bipyeuf mawf mir-a laer, heu hmq nawr yawjawr-eu guiqlanq sar gar sar anr ma lawq. Aqyawf-eu daefzir aqyawf aqnaqkawv lawq maeqhu paw aqyawf-eu daefzir le davle dawqtawvluf-anr lawq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae can nyani, Miqyaer-anr ghaq ghoe yaqmiq pyeuf nyani hawr nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan yaqmiq pyeuf nyani, ngar yawjawr nav guiqlanq shar-eu ngaq guiqlanq shardawq pyeuf ma lawq. Ngar aqyawf-anr lawq, aqcawq lof-aer or laer artiv gur dzaeq dzaeq artiv-anr ngar janrkeuv naeq nya lor nawr maqsiq. Aerkhawf ni ngaq nae ngar jir ngar khar ghaenya lof laejae ma lawq ngaqbur yaq gharduq. Aerkhawf ni ngaq nae noeqtaq-awr nae ngar bipyeuf mawf nav maqtser, Miqyaer nae laeqhmq taq-awr nae Miqyaer bipyeuf mawf gar ngar gaqtsaq ma lawq. Miqyaer ngaq nae bipyeuf mawf gar Miqyaer ngaq-anr gaqtsaq lar maqngeur de. Miqyaer nae laeqhmq taq gar gaqtsaq ma. Miqyaer-or laer guiqlanq huiq ma. Haeq heu nmr bipyeuf mawf mir-a. Aerkhawf ni Miqyaer-or nawq nav bijav ma. Nuikhanr pyeuf-ir nar aqjox-aer paq nga. Yawqha yaq-anr khawf ni lawq, yawqha yaq-anr khawf ni, arjeq lawq yawqha nuikhanr nae janrnya nya lawq. Haeq gar ngar garkawv tiq hmq arlawq haeq nymr dzaq gar noeqdov lar mya. Aqda aqma arlawq, yawqha yaq-anr gaq mirnae yaq heughaq, arbof sanr nymr, arbof sanr-eu lafkhoer khawf ni tirnuiq yawqjawr navluf ya mirnae, nar aqyawf tirnuiq yawqjawr navluf ya khoer, aqyawf aqda aqma aqjeq janr nga laer nar, yawqjawr navluf arbof bigui nga. Nar yaq khoerghaq lawq, aqmuiq muiq aryaq jir maqjav nga lawq. Aqmuiq muiq aryaq jir maqjav-awr nae, cawqdawq naeq-aer khawf ni, mawrjoer-awr nae laqkhaq caer caer heulof jir maqjav nga. Aryaq arciv dov-ar nar aqyawf aqda aqma khoer lawq, kavmar bijanr, hawr-anq bijanr nar lawq, kavmar deuq maqjanr jir-awr khawf ni maqbi yufkhav laer khoerpav tiv, tirkeuv tivnuiq khawf ni bijawr keuv, nar arbof bijawr ni khoer mq taef mq-eu, nuijeq khawf bijawr, arbof janr gar dae aqyawf nuipuir taq nae arlawq. Aqyawf yaq teughaq-anr teunav nav-aer janrnaeq mae nar aqyawf-euq aqli yaq-eu ghaq aer nga. Aqyawf-anr ghaqnaq tiq yaeq bi naq naeq laer lawq. Aermawf-eu jeq nymrcif kavmar janr-eu tiq yaeq bi naq naeq laf laer, tiqkhaeq nav-ar nae aqyawf janrtawf ma laer nar aqyawf aqda maqbi naq nga. Tov lof-aer yawqjawr navluf tov lof janr laf-ar nae nar aqyawf aqli khoer nga nar, aqyawf doer caev doer nya laer tiq yaeq bi naq naeq laf laer aernar aqyawf aqda lawq maqbi naq nga. Maqbi naq mae kavmar teu maqjanr jir khawf ni nawr maqyuf khav nya laer nae. Nar aqyawf aqli khoerghaq lawq, pafkav heu lawr, pencil-eu yurtaq-ar nae, aqyawf aqli laer yufkhav laf. Nar aqyawf aqda-ar lawq kavmar maqjanr nae, aqyawf aqli yufkhav nae daetur nae, kavmar bijanr nae aqyawf aqli maqpar noeq laf. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf aqli-eu gar pafkav khoer nyiq taeq taq-ar nae, aqda aqma kavmar bijanr, arbof jawr gar tirnuiq, aqcawq tav tirnuiq biya mawf mirnae arcaev bijanr-eu mirnae arlawq, ghaqnaq nav jir maqjav, aqmuiq muiq bar jir maqjav, tiq myav kavmar taef arbof arbof taef bijanr nga arsaq saq-aer ngae aqyawf aqli-eu ghaq pafkav yur-awr nae shir nga. Ngar kavmar khoer maqjanr nyir nae, nar mawq-awr jawrgar sheuq nae ir nga aqyawf aqli saf mawf-eu nga laer lawq. Nar mawq-awr tof haw ngae-aq, aqjeq aernaeq nga nar, yaq heughaq, arjeq arbof arcaev bijanr nae aqyawf uqduq nmr khoer lawq, maqkanq maqbaeq ler-anr pyeuflar nae, arjeq lawq cawcaev nga lawq. Nar aqyawf aqda aqma khoer nav nav-aer ghawqshaq shaq ghae maqsiq. Aqyawf aqda aqma yawqha bipyeuf mawf nae janr-aer yawqha nae khaeq-aer nae khaeq saef lof dur mae lawq yawqha. Nar Yaq kavbar bijanr maqmuiq-a laf laer nar, yawmuiq mae de lawq. Aerkhawf ni, yaq kavbar bijanr jeq kavbar janr ngae yaq-anr bijanr nae lawq. Aqmuiq muiq ngaeq-anr bimuiq nar, TV tiqpov nar aqyawfmaf khawf ni yaq TV hawbar ngae yaq-anr lawq. เวลา arjeq dav aer nymr yaq nar TV aqyawfmaf การ์ตูน paqlanq dawq nae khawf jav ganq mae lawq. Miqyaer paw tafler nar การ์ตูน khawf jav ganq mae. Tiq aer bi hawbar haeq lawr lawr เวลา heulof bir-awr nae janrnaeq nya nar khawf yawmuiq dur-awr lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq aqlof-aer ghaq bif mawf mir-a laq. Yawqha yaq ngaq yaq mirnae ngar ha janr mawf janr nya ma ngaq nae jav ma laer heulof jir maqpyeuf nya nga lawq. Yaq nga laer-aq aqyawf limit lawq. Yaq nga laer aqyawf-eu aqyawf control khoer jav nga lawq. Nar aqmuiq muiq yaq muiq muiq nar aqyawfmaf-euq saqmawf khoer khawf ni aqyawfmaf uqduq nuv khawf ni khoer lawq. Yawshuif shuif laer aqmuiq muiq mirnae lawq. Hawjeq mawrdov larkav gharduq khawf ni luvlav mirnae shiqcav deuq khawf ni garma can mirnae aqyawfmaf gharduq khawf yawmuiq nga lawq. Nar cawqdeuq nae khawf ni aqmuiq muiq cawqdeuq mawrjoe uilaw haq lawr khawf ni lawq. Nar beu kavbar janr ngae yaq-anr nor yajanr nga lawq. Nar TV haw aryamq-anr khawf ni TV haw aryamq laer taqdov naeq-aer nae lawq. Heulof janrnaeq nya nar khawf ni yawmuiq taef-a lawq. Nar TV haw nga laer nymr sarkaq-eu yaqdeuq nar beu TV มือถือ deuq yawduir ma-aer tif nga lawr lawq. Heugar nar beu, heu social media nae tafler nae beu ghawqmya jeq yawshuif shuif ghae khawf dovlar, ghawqmya jeq khawf javlar-eu mirnae lawq. Ngaq ha maqsiq nya deuq khawf ni yaq teu ir taef deuq nae khawf siqnya-awr lawq. Aqyawfmaf kur tsawrmyanr deuq tiqdeuq nar ngaq jir maqsiq nya. Arni haeq lawr. Aqkar tiqnan ngar jeq, ngaqbur yaq maqhuiqlar nga-aer jeq aqjeq jir dovlar lmr maqsiq. Aerkhawf ni, haeq laer tiq hmq ghaq bif mawf nya aqyuif nyir deuq. Technology teu aer nga nar social media nae tafler-awr nae, aqgeu dzer dzaq-anr aqjeq dovlar-awr nae, aqjeq artiv gorlar-awr nae, aqjox muiq lawr khawf ni lawq. Nawr ngar maqsiq nya lawr khawf ni, aqjox yamaeq yatsov paq maqsiq-a laer maqsiq-a khawf lawq. Haeq laer ghaq bif mawf mya. Miqyaer-anr lafkhoer sarjax siq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer yasiq tsawrganr bifnaeq laf taef-a. Aqjox artiv arnavni muiq-eu caf keuka mae-aer social media-anr taf aqjox muiq dovlar-eu khawf ni, Miqyaer taf-aer tiqjeq jeq ler naeq-aq maqjav-a lawq. Teumirnae nawr ngar Miqyaer-anr jan-awr nae sarjax siq lafkhoer guiqlanq shar ngae tiqjawr, yawqha zaq gharduq khawf ni Miqyaer anaeq taq ngae tiqjawr, technology arnavni artiv gorlar lof khawf ni, Miqyaer-anr dawqpae taqnya larni, Miqyaer-anr gaqnya larni, Yeqsur nae tanqpuq ngae tiqjawr lawq. Yawqha zaq daefzir Yeqsur Kali hageuf ngae tiqjawr, aqjox-aer aqjeq social media aqjox-aer dovnav lar lof khawf ni, Miqyaer-aq lawq. Miqyaer yawqjeq nav taf-aer yawqjeq nav khoertav mrlanr-eu Miqyaer pyeuf mirnae, Miqyaer maqsiq nya, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav mirnae, nawr ngaq zaq daefzir hawr nawq ngaq daefzir khawf Miqyaer-anr anaeq-awr Miqyaer-anr nuima taq coer kar-eu laer, heulof ghaq bimawf mir-a lawq. Aqkar tiqnan haiq lawq, technology nae tafler nar nymr khawf ni maqsiq nya deuq khawf ghawqmya jav mya nga jeq lawq. Aerkhawf ni, ngar khar siqnya-eu deuq arlawq, ngar khar siqnya-eu jeq arlawq, jawqlanq ka-awr nae Miqyaer-or laer yasiq tsawrganr-anr lafkhoer yuf nyani maeqnaeq tsov nyani cawba naeqlaf de shawr saqlar de laer yawqnan navluf jawr navluf yashar-eu jeq pyeuf nga arlawq. Aqyuif nyir deuq, ngar khawf ni shar ma arlawq. Nawqha taef ngaeq nmr ngaeq taef maqngeur arlawq, shar ma arlawq. Teumirnae heu aryaer huiq nga. Teumirnae haiq gar Saqmuqlav daefzir khawf ni aqyawf zaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq jav taef-a. Aerkhawf ni aqyawf zaqdeuq yarkhaq dar-eu tsawrhaq pyeuflar lof khawf ni arlawq, aqyawf aqda lof-aer maqdur nga laer aqcawq khawf ni hawmawr ni. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir heu yawduirma aryaer huiq nga arlawq. Miqyaer-anr dawqpae taqnya larni, Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer gaq lafkhoer myav car naeqni, nawq ngaq zaqdeuq khawf ni Miqyaer-anr dawq nae yamaeq naeq nga laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae sanqpaq shar ngae tiqjawr Miqyaer Saqmuqlav aernaeq mae, OK. Khoernar, Saqmuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-euq, Nawmaf aqcawq lof-aer sanqpaq jawrlar nar, nawmaf-euq zaqdeuq-anr guirzaq khawf bigeuf, yaqkhav khawf bigeuf taef-a. Nawmaf-euq daeyar, yarkmr, pyurshuir, jeqzaq deuq-anr khawf aqyawf yurgeuf taef-a. Nawmaf aqyawf-euq zaqkhav yapyeuf lar taef-a de laer aernaeq-a. Aqyawfmaf sanqpaq shar-euq mae lawq. Sanqpaq shar ngae tiqjawr Saqmuqlav aernaeq mae, Nawmaf sanqpaq shar-eu mirnae arlawq, aqjeq jeq yaghae nga laer nar arlawq, nawmaf sanqpaq lof-aer, nawmaf aqcawq lof-aer sanqpaq jawrlar mawf mirnae arlawq, nawmaf zaqdeuq arlawq guirzaq yapyeuf-ir, yaqkhav yapyeuf-ir nar-aq lawr, nawmaf-euq yarkmr lawr, daeyar, pyurshuir, jeqzaq dawqtawvluf aqyawfmaf yurgeuf taef-a. Nar-aq, yaqkhav khawf yageuf taef-a aernaeq. Nar heudeuq-awr lawq, heudeuq Miqyaer mrlanr ngae-aq heudeuq tiqjeq aqyawfmaf bif-euq maqloq. Free, free aermawf deuq-aq, aermawf jeq Miqyaer mrlanr-eu lafov jawr nar beu heudeuq nga lawq-awr lawq. Yaqkhav jir maqngeur, yawqha daeyar yawqha baw yurgeuf lar maqjawr-a lawq. Nar yawqha yarkmr, nar yawqha pyurshuir yawqha jeqzaq teu cur cur jawr ghawqni aerkhawfni sanqpaq geuflar shaw nar, aqyawfmaf sanqpaq shar-awr nae sanqpaq jawrlar shaw nar, jeqzaq hawmawr ngae yawmuiq nga nar aqyawfmaf sanqpaq mirnae yurgeuf nae can-a. Nar aqyawf yaqkhav bigeuf-a nar aqyawf li zaqdeuq ghawqni sheuq nae nya ir nya ir nga aqyawfmaf tiqjeq maqaer nya nga. Nar yawqha aqbur-euq gar ngaq-anr mawf ler nya nar sanqpaq sheuq nae can shaw nga. Nar pyurshuir heumyav myav lof-aer nar maqbif nar, haeq lawr kawq-anr nyae mr laf yadiq saef laf ghawqmya jeq yatanq puq mae Saqmuqlav aernaeq nga. Nawmaf heujeq yaghae mae de laer aernaeq nga. Heu dawqtawv pyeuflar de. Maeqhu paw maqpyeuf lar-eu minav-aer maeq-aer nae taq nar pyeuflar ngae tiqjawr, heunav maqtser-a lawq. Aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq dawq uqdov dov-aer garkawv jav gar Saqmuqlav siqnya-eu mirnae, nawmaf sanqpaq aqcawq lof sanqpaq jawr mawf nar, duidui duidui deuq heudeuq ghae lar mae de laer Saqmuqlav taf laer aernaeq jir nga. Nar aqyawfmaf aqjeq-aer nga laer nar, Saqmuqlav nae heulof-aer aernaeq ghaq nar aqyawfmaf aqjeq-aer nga nar, khoerngae aqyawfmaf aer-eu, tiqjeq maqngeur, ngamaf-anr yarkhaq bidar-eu hawr-eu, ngamaf-euq aqyuif ghaq geuf-awr sheuqghae-eu sanqpaq za mawf mir-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer aer-eu mirnae, Saqmuqlav Miqyaer sheuqghae-awr toeqmaeq-eu Beqyaqmiq-eu arjeuq smrmuiq smrbaw-euq yaqyo, aqnuq mawrdov zawr huiq-awr, shaevdzeuf zawr muiq-eu Sawrluv khaer-eu laer kur-eu ghaq-anr sanqpaq bigeuf-eu laer tser-awr ka naeq-euq mae. Saqmuqlav heulof-aer naeq jir nar, aqyawfmaf arlawq khoerngae aqyawfmaf aer-eu, tiqjeq maqngeur, ngamaf-euq tiqjeq ma, ngamaf-anr yarkhaq dar naeq-eu tsawrhaq hawr nae, ngamaf aqyuif aqgeu-anr nae sheuqghae nya tsawrhaq geu sheuqghae nya nar, gaq taef-a. Tiqjeq maqngeur. Nar, aqyawfmaf khoerlof-aer aer-eu mirnae Saqmuqlav arlawq, Saqmuqlav Miqyaer sheuqghae lof-aer lawq, Saqmuqlav Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae Miqyaer sheuqghae lof-aer sanqpaq tser naeq mae. Nar, Sawrluv armyav jeq-anr nga nar, Beqyaqmiq tsawrjeuq nga. Sawrluv arjeuq-aer ca nar, Beqyaqmiq arjeuq-aer ca arlawq, Beqyaqmiq arjeuq-aer ca gar nae smrmuiq muiq-eu arlawq, aqnuq mawrdov yawr huiq-awr, shaevdzeuf zawr muiq haeq-eu smr jeq-anr nga. Arlawq, Sawrluv-eu smrmuiq pyurshuir jav nga, smrmuiq muiq, Sawrluv arlawq. Nar, aqyawf-euq ghawqni, mawrdov ghawqni yawduimaf-aer hawmuiq-awr nae, arlawq, shaevdzeuf zawr muiq-eu tiq ghaq pyeuf nga Sawrluv. Nar, yaerbof lafkhoer laer taq arlawq, aqcawq taf-aer caergawq gordzaeq-awr uqduq tiqsiq dzaeq-eu mae laer aertaq arlawq. Nar mirnae, Sawrluv arlawq, Miqyaer nae Saqmuqlav naeq-awr nae tser naeq-eu Beqyaqmiq tsawrjeuq sanqpaq yawbae ghaq Sawrluv davlar-euq mae. Miqyaer nae toeqmaeq naeq-aer nae arlawq, Saqmuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer nae sanqpaq ardanq baebae ghaq Sawrluv arlawq, sanqpaq pyeuflar-euq mae. Nar, iqnan haeq nawq ngaq daefzir lafkhoer lawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer sheuqghae lof-aer sheuqghae tsawrhaq jawr nga laf lar jawr mae lawq. Sheuqghae tsawrhaq khawfni aqyaer huiq mae laf nar, yawduimaf aqyaer huiq-a lawq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq nya sheuqghae tsawrhaq naeq-aer yatanq puq teu yawduimaf-aer, yawduimaf-aer aqyaer huiq nga lawq. Aerlef nar, sheuqghae tsawrhaq sheuqbanq-eu deuq jir jawr mae laf aer nar, dawrcoeni aernar jawrganq-a lawq, jawrganq. Teumirnae, iqnan nawq ngaq daefzir sheuqghae ghaq jawr-eu heu arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr guiqlanq saflar paw-euq meuq-a, nuima ghawrmawr saflar dawqdzer da navluf, artiv gorlarni sheuqgor naeqlaf maeqnaeq tsovnaeq laf-eu sheuqghae aqyuif deuq arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq nae sheuqghae aqyuif deuq jawr deuq yawduimaf-aer aqyuif huiq jeq pyeuf nga laer iqnan haeq gar byacaevni mawrlar-eu mae lawq. Nar, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu lof-aer, Miqyaer nae sheuqmaeq naeq lof-aer, eu laer aernae cantae-anr nae mrcaw nar, arlawq, aqkar tiqnan yawqha khawfni sheuqhae tsawrhaq pyeuflar nga. Teumirnae nymr nawr sheuqhae tsawrhaq-euq uqmov yajawr nar khawfni arlawq, aryaq uqmov yawduir ma, aryaq uqmov yawmuiq paq jawr-awq laer heulof ghaq bimawf mya. Ghawqmya pov, ghawqmya pov nawq nga daefzir sheuqhae tsawrhaq maeqnan cantae aer ngae yawawq mae laf nar, maqawq ya lawq aqyuif nyir deuq de. Aerkhawfni, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae iqnan nawq nga daefzir khawfni, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae yadaef lof-aer sheuqhae ghaq aryaq uqmov khawfni yawduir ma jawr nya teu aqyuif huiq nga lawq. Teumirnae aqkar tiqnan nawr sheuqhae pyeuflar khawf muiq-a. Nawr ya sheuqhae deuq khawfni, nawq-anr dawq narhaq-awr nae cantae lar tsawrhaq jawr mae lawq. Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef. Teumirnae Saqmqlav arlawq, yawduir ma-aer aqyawf daefzir Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae aqyawf aqjeq mr-eu shar maqkaq, Miqyaer-anr narhaq-awr nae mr-eu shar-eu lof-aer, iqnan nawq nga daefzir khawfni, aqjeq yamr khawf muiq-a, aqgar yajawr khawf muiq-a arlawq, Miqyaer narhaq-awr nae Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr-eu shar-euq nar, Miqyaer sheuqhae naeqlaf taef-a laer haeq lof ghaq bimawf mya arlawq aqyuif nyir deuq de. Nar haeq gar arsaq saq-aer dzawgeuf jeq aer ma arlawq. Dzawgeuf jeq aqjeq nga laer aer nar, Aqgar dzawgeuf jeq arlawq. Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-aq, Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq Sanqpaq mae laer maqbi ngaer mawf-a. Saqmeuqlav arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq Sanqpaq mae laer maqbi ngaer mawf-a. Aermawf jeq nar beu, Saqmeuqlav aqyawf khanqlanr mae lawr lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer-anr ngaer gar khanqlanr-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr maqbi ngaer mawf-a. Sanqpaq shar-eu mirnae khawf, Sanqpaq shar-eu nar aqyawfmaf aqgar mawrlar sanqpaq teugar taer haw nae, Miqyaer-anr teu nar maqpar noeqkeuv gar-eu ni khanqlanr mir khawf ni ngeur paq arlawq. Saqmeuqlav lawr. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq nga, Miqyaer-aq, aqyawfmaf-euq Sanqpaq Miqyaer mae laer maqbi ngaer mawf nga arlawq. Awrjeq Saqmeuqlav nar gar arlawq, Sanqpaq Sawrluv arlawq, Sawrluv Irsaqleqlav-euq sanqpaq yawbae ghaq arlawq, Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-ir maqjav-aer, kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-euq mae. Aryaq arlawq, aryamq maqngeur de arlawq, aryaq. Miqyaer-anr nae maqoe-euq aryaq tiqjeq-ir maqjav-eu lof-aer, kharjav-eu aryaq Miqyaer nae bif-euq mae arlawq. Aerlef nar, Dawqdaq sanqbof lafkhoer khawfni anr mae arlawq. Sanqpaq mirkhanq mrlanr sanqpaq deuq-aq, Miqyaer nae, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav mae laer lawq. Nar, Maqtaeq laqkhaq caer guiqlanq dawq oeqpur lafkhoer khawfni, sanqpaq deuq mrlanr aryaq meuq yawmuiq-aer jawr-awq laer arlawq, ghawqmya gar aertaq-euq mae. Teumirnae aryaq ya-anr nae uvlanr-eu taq, Miqyaer aqkawq maqbif nar maqmr lanr nya nga lawq. Nar, aryaq teu, kharjav aryaq teu, aryaq teu dawqtawvluf khawfni, Miqyaer jawrgar nae oe-eu jeq pyeuf nga lawq. Iqnan nawr ngar khawfni arlawq, aryaq ya-anr nae yawqha yawqjir ya sheuqghae khawfni jav taef-a. Arlawq, aerlef nar nymr ngar ngaqbur tiq ghaq jawr nga lawr arlawq, ngaqbur ngar aqyawf aqma mirnae, aqyawf ngar aryaq jav nga lawr aqyawf khoertav. Aqyawf-anr maeqnaeq tsovnaeq, aqyawf aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nya laer lawq. Teumirnae, hae tiq ghaq tir-aq, haer ngar nmr aryaq tiqjeq maqjav-aer maqnoeq arlawq, yawqha yawqjir khawf meuq-a. Kalizaq armur khawfni meuq-a, tiq ghaq tiqjir dzaq nae nyiqtaeq taq nae ghawqmya jeq mrluf nga lawq arlawq. Miqyaer aqkawq, Miqyaer aryamq maqbif nar aryamq teu maqya nga arlawq. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu aryamq ya-euq nar khawfni, sarjax zif lafkhoer Miqyaer dawqpae taq-awr nae mrdav shardav le-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de, aqyuif aqnyir deuq le. Teumirnae haeq, nymrcif navmaqtser Sawrluv Irsaqleqlav sanqpaq yawbae ghaq garkawv nae tafler-awr nae, Saqmurlav arlawq aqyawf yaq yawnyif ghaq yarkhaq dar ngae dawrcoeni maqdar-eu mirnae sanqpaq shar ngae tiqjawr, Saqmurlav khanqlanr-aq Miqyaer-anr ghoer gar guv mirnae, aqyawf maqya mrlanr mirnae maqngeur, Miqyaer-anr ghoer gar guv mirnae khawfni khanqlanr-eu jeq khawfni ngeur mae arlawq. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq sanqpaq jawrlar nar heudeuq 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 ghae mae de laer aqyawf dawrcoeni aernaeq lof-aer aqyawfmaf hageuf-awr nae, maeqhu pyeuflar gardzaq garkawv teu-aq arlawq, gardzaq garkawv mya jeq parya mawr-eu siq aqyawfmaf sanqpaq jawrlar-euq mirnae. Aerkhawfni arsaq saqler ngae arlawq, aqyawfmaf nae tsergeuf mirnae, aqyawfmaf tiqjeq maqjanr nya ya arlawq, tiqjeq maqaer nya ya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, haeq irnar nawr ngaq daefzir lafkhoer khawfni arlawq, Miqyaer nae bijawr-eu gar, Miqyaer nae bifnaeq-eu aryamq gar ya-anr nae jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni, sarjax zif lafkhoer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae nymrcif nar ghaq bif-eu arlawq, ghaq yur heugar heugar saqmaq arlawq, Saqmurlav garkawv nae tafler-awr nae, Sawrluv Irsaqleqlav sanqpaq yawbae ghaq garkawv nae tafler-awr nae, heugar naqler ma de arlawq. Teumirnae aqkar jawr-anr parmawr joer ma, aqyuif aqnyir deuq. Aqkar jawr aqjeq garkawv nga laer khawfni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar nae tiqkawv lof-aer parmawr joer taef-a laer heulof-aer awrjeq paq kur cawq ma arlawq. Teumirnae haeq nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq haeq laer paq kur cawq ma arlawq. Uqshoe tiqpov aer dzeur-eu lof-aer, heusiq, smrsiq bala วันที่ 8 9 10 10 tiv keuvni yawbui jav ma laer tiqpov paq kur cawq ma arlawq. Tiqpov par-aer noeq jeq khawfni ngeur ma. Nar, aqkar jawr nar arlawq, รายการ jav siq arlawq, jav mae de arlawq. รายการ yawqhmq navluf jav mae nyiq shawq cif nar beu, aqnyir saqlaq ma deuq aqnyir saqlaq daef lar nae yamawr joer nga lawq arlawq. Nar beu, jawrlor nymr nyiq nan nan nar yaerdawq nav sardawq ghof aryamq khawfni jav mae arlawq. Hawr nae, jawrjawr smq mir ngae mirnae yaerdawq kawq tiv arlawq, saqlaq arsanq nae yamawr joer taef arlawq. Nar oeq mir ngae mirnae Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq arlawq, jav mae de arlawq. Ngaq mir ngae mirnae khawfni, ngaq paeya arlawq yaerdawq kawq nymr jawr ya deuq mae, yaerbof cawq mae, ganr cawq deuq mae tiqkawv lof uiqler-awr nae, Miqyaer car jacawq-awr nae ghaq bif-eu aryamq khawfni ngeur mae arlawq. Nar jawrnan ngae nan arlawq, naqliq 10 laf-awr nae 12 laf keuvni tiqkawv lof-aer parmawr joer ma laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Haeq teumirnae nymrcif ngaq nae jawr nae hawnaeq laf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Ngaq paeya arlawq, yaerdawq kawq nymr-eu gharduq noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharnaeq laf-eu yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Guiqlanq huiqma de. Yawbui heu ngaq pyaq nymr nar pawnae jawr nae yalaeq ghov yawqjeq navluf khawfni, Miqyaer lafkhoer yawmuiq par yawbui heu arsaq yawmuiq-aer sanqmuiq nyani arlawq. Aqyuif aqnyir deuq khawfni khar noeqdov lar ngae arlawq, noeqkeuv-awr nae khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf yawq laer haeq lof khawfni sharmawf mir-a arlawq. Teumirnae haeq nymrcif aryamq maqsaq-ir siq khoer lawq, ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or de, haeq nymrcif aryamq heu lar heu danqbae ghae jeq arsaq saq-eu keuvni nawr jawr nae saeqnaeq laf mae khawf guiqlanq huiqma. Haeq ghawqmya pov ngaq ma Miqyaer-or, yawqha yadeuq yamaeq ya tsov ngae tiqjawr ni yawqha nuikhanr yawqha pyeuf mawf jeq maqngeur. Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq ni maqaer hawr nae, Miqyaer-or, nawq nae sheuqhae gar ngaq ma yawpar caw tae nya uqtaf, sheuqhae aqyuif deuq aryamq meuq khawf yawpar jawr nya uqtaf, yawqha khawfni yawpar sheuqhae nyani nawr jawr nae saeqnaeq-a siq. Yawqshawr saflar-or, nawq-anr lafjeuq shar ma. Ngaq ma nae nawr jawr nae saeqnaeq-a siq. Haeq nymrcif lavkav gar hawnuiv aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav khawf nawq jawrgar nae oe nuisar of laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof nawr dawv naeq-awr nae, haeq Miqyaer-or, heulof-aer yawf ngae-aer maeqbi pyeuf-ir nae nawr yawqghaq nav daefzir-anr gar mr mae laer jan ma. Aqbur daefzir khawf muiq-ar Miqyaer-or, le maeqpaw ni nawq-anr dawqpae taq-awr nae mrnya sharnya ni maqaer, Miqyaer-or, haeq-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu navmaqtser caqgaq jawrgaq nyani, yawqshawr saflar jawr nae par sheuqhae naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Haeq nymrcif-eu gar tiq ghaq lawr nar, yawmuiq jawrshar maqdov tiq ghaq lawr nar, gardzaq garkawv jeq yabaf jav lawr nar khawfni Miqyaer-or, nawr jawr nae saeqnaeq siq. Gardzaq garkawv gar nae nawr jawr nae sheuqdeuq naeqlaf uqtaf, yawmuiq jawrshar dov jeq yawqha nav khoertav nawr pardawv-anr naeq siq. Hawr nae Miqyaer-or, nymrcif aryamq heu danqbae-eu jeq arsaq saq-eu keuvni nawr jawr nae saeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq ma de laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aerlawq. Nymrcif ngaq naeq-aer jawr nae cantae jar-eu naeqlaf aqnyir yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of laqkhaq caer jeq javluf-ur laer yawqha navluf-anr haeqlof ngaeq-aer nae arsaq saq ma de aerlawq. Nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif aryamq heugar saq ma aerlawq. Aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.